byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou rezwenn avek Imam Abu Anas Servina e osi Imam Abdul Rahman Camille, kot nou pou kontinyen sa konversasyon kot nou ti arete resaman, tou resaman, ti avek Barbara, sa enn konversasyon ti enn ki ti rikorde. Me la ozordi nou pou kontinyen avek son dezyenm episode, me selman live and direct, parey nou dir an Angle, e zot zwenn mwan e nou pou kontinyen koz lo sa bann akt malisye, siperstisyon Petit Albert, parey nou dir ki nou ti'n konmanse. E osi nou pou soulinyen ouswa tir laliny lo dibwa klou ki pe ganny sirkile partou, kot deza in deza annan dimoun ki'n fini ganny dimal, ki'n fini ganny blese avek sa dibwa klou, e osi nou pou vwar en pti pe lo sa zafer piramid ki pe ganny sirkile, ki vreman son motiv, son bi par deryer sa. La, ozordi bomaten, dan topik konversasyon Sesel, koz avek nou parey ou labitid e fer ou konfortab pour topik konversasyon. Imam Abdou Anas Servina, Imam Abdul Rahman Camille, bonzour. Bonzour bann dimoun dan lakour. Premyerman, parey nou ti pe dir, siperstisyon i egziste. Oubyen witchcraft, malis, i egziste. En bon pe dimoun pe pas atraver Sesel, an deor Sesel. E byensir, ler dimoun dan difikilte, i al kot i krwar i kapab ganny solisyon. Parler i annan dimoun ki ale, kot i ale, i ganny en solisyon. I al sa landrwa ki merit ale, normal. E annan letan ki zot al bann landrwa ki zot pa merit ale, ki zot kapab fer zot lekor plis ditan ankor, agrave zot problenm. Bon, mwan osi mon dir bonzour a tous ki dan lakour. Parey Imam Abu Anas in dir zot, sorsedri, i ti koriz nou lotrefwa, siperstisyon avek sorsedri, sorsedri, witchcraft, Petit Albert, i egziste, i la, i en realite, i pe fer bokou ditor. Annou pa rod en quick answer. Akoz parey nou'n dir, gerizon i dan lanmen Bondye. Se ou endividyelman oubyen sa fanmir ki bezwen realize e pran bann gidans pour dir gerizon i dan lanmen Bondye. Se zot latasman avek Bondye ki enportan. Si zot koste pli pros avek Bondye, sirman Bondye pou donn zot gerizon. I annan, i pou al kot Imam Abu Anas, Imam pou donn li serten lenstriksyon, i pa ase pour li, i pou vin kot mwan. Me nou, nou travay konman en network, nou bann imam, nou konekte, espesyalman lo sa bann ka. So, pou vin kot mwan, konman ou pou dir mwan ou'n al kot Imam Abu Anas oubyen Imam Valentin, otomatikman mon pou refer ou back ankor kot zot. Kot zot ankor. Vwala. Nou bezwen swiv, akoz, annou pran en legzanp. Si ou annan en maladi fizikal, ou al kot dokter, ou al kot en spesyalis, i donn ou lenstriksyon. Si ou pa swiv, ki arive? Tonm pli malad. Egzakteman. I pareyman letan sa sorsedri, sa akt sorsedri oubyen sa djinn in manifeste. I pou pran letan avek li. Pran sa bann lenstriksyon e swiv li. Zot pou war rezilta, i pa vitman li, i pou pran letan, me tou keksoz bezwen sanze. Enn. Dezyenmman, mindset. Mon krwar nou tann bokou defwa ozordi zour pour dir nou mindset i bezwen sanze. Fodre sa mindset i sanze pour konpran letan ou'n vin kot nou, nou pe donn ou en solisyon islamik la. Me ou pa en mizilman. Alor, ou pou bezwen adapte, adopte e aplik sa ki nou pe donnen. Me pa panse ki ou pou kapab viv parey avan, akoz i pa mars avek kanmarad. Ler dimoun i ganny fer malis, sa move lespri in antre dan ou, sa keksoz in ganny kasyet laba, sa move lespri pour li reste dan ou lekor, i fer bann nen. I anmar son lekor dan ou lekor, i anmare li. Pli letan i pase, i ganny sans pour li fer plis nen dan lekor. E avek en kantite letan ki'n la, in kapab fer kantite nen. E sa i fer li vin pli for pour li fer en travay tou pli konfortab dan sa lekor. Kot prezan, ler ou pe pran tretman, ou bezwen dousman, dousman, kas sa bann nen enn par enn. E parey bann siny ki ou konnen i annan nen vre i egziste dan ou lekor, se sa bann kalite douler ki ou gannyen ler ou pe pran tretman. Parey en dimoun i kapab ganny douler dan son vant, en legzanp, sa douler prezan i vin avek bann parey kontraksyon. I sere koumsa. Sa definitivman nen sa. E parler i expand, i vin pli gro, i gonfle, ou war son vant i gonfle, i gonfle. Me zis i monte, i desann, i monte, i pa bouze, i pa bouz partou selman. Zis i monte desann. Ya, sa bouz partou, sa djinn sa, sa move lespri ki pe bouze partou koumsa tou letan. Me li, li zis i monte, i desann. I kapab dan lipye, i kapab dan zepol, i kapab dan son latet osi, i santi sa. Oubyen par deryer son lizye osi, i santi sa bann keksoz. Koumsa, sa ou konnen be sa nen. Avek letan, i fer so tou, i ganny lasaler tou. Ler i pe pran tretman, i sofe, i sofe, i sofe, ziska ler i kase. Ler i kase, i kapab tande. Tande kase enn par enn, tande, pa. Ou tande tou? Wi. Parey i annan dimoun, parey boutey sanpanny pete, i tann sa tapaz, i tann sa desire. I annan ler ou fer lapriyer lo zot, ler i pe kase, ou santi anba ou lanmen kot i, konnen papye pe kraze, e li pe fason pe koumsa. I pe kase, kase koumsa. I ale ziska ler i kas tou. Koumsa, aler sa bann keksoz i fer, i pran en pe letan. Me mwan, i trete, i trete, ziska ler tou bann nen i kase, ler nen i kase, sa djinn nepli atase ek ou, la i ale. Akoz en djinn i enposib pour li sorti dan ou lekor si i ankor ganny atase. Menm parey ler zot fatige, dir ou zot anvi ale. Zot pa kapab, zot ankor still ganny atase ek sa lekor. Ek tretman, ek tretman. Zot fatige, vre zot anvi ale, fatige, soufer dan lekor. Ou bezwen kas sa bann nen. I pran en pe letan. Si ou pa'n ganny sa keksoz pour detri, definitivman la ou bezwen al lo tretman la, lo progranm. E dimoun i bezwen annan bokou pasyans. E sa bann douler ki dimoun i gannyen ler i pe trete, i en bon siny. Bon siny. Sak douler i endik serten keksoz, swa ki kalite malis ki'n ganny fer, oubyen kot sa bann nen i ete. Konmsi ou kapab konnen ki kalite malis? Yes, ek sa bann douler, wi. Parey si ou ganny bokou douler dan vant oubyen dan lestoman, legzanp, sa, ler ou gete, i pa nen, akoz i pa sa bann bouzman, me sa douler sa ou konnen, be in manz keksoz la. In manze, oubyen in bwar. Keksoz dan son vant, oubyen dan lestoman. Ya. Swa dan keksoz ki'n bwar, oubyen keksoz ki'n manze. E parey ler i annan dimoun i al rod solisyon, i kapab ganny solisyon pour sa problenm, me anmenmtan, i kapab azout bann lezot problenm lo li. Alor, parey en legzanp, i al kot en sorsye. Sa sorsye ki i fer li, i pou demann li son non, son manman oubyen latras. Pour li sa dimoun, sa viktim, sa dimoun malad. Ki sa sorsye, akoz sa sorsye ou bezwen sa pour tret li. Ki mannyer, dan ki fason ala, akoz ler in ganny sa lenformasyon lo li, pour sa sorsye met en djinn dan son lekor, en lot, pour lager ek sa lot djinn. Sa de spirit lager ek kanmarad. Si sa enn ki sa sorsye i anvoye pli for, pour tap sa enn, bat li, kapab kas sa bann, tou bann keksoz dan lekor. I sorti. Oubyen menm touy li, kan bann nen pa ankor kase, me byensir si i mor, i fini. Koumsa. Sa si sa sorsye pli for. E si sa sorsye, son bann djinn i pli fay ki sa enn ki dan sa dimoun, sa sorsye pa pou kapab fer nanryen. Vreman. E ler, mete sa sorsye in kapab touy sa enn dan lekor. La, i kapab tire apre, tir son enn ki'n mete. Me i annan en danze tou, i annan en serten lenformasyon ki ou'n donn li lo ou, ki kapab servi demen kont ou. Sa se par egzanp, ou non, ou manman, oubyen ou dat nesans, oubyen i ti'n demann ou en keksoz latras pour ou, en mouswar, i sal, en keksoz koumsa. I kapab kite avek li. Demen servi, i bezwen en pe larzan lo ou, i fer ou malis. Lo ou menm sa? Ya, i fer ou malis, ou malad. Apre, i kapab call ou ler ou malad. Mannyer ou ete, oke, konmela la, ou kapab dir, be mon malad depi yer, avantyer mon malad. Pa konnen ki arive, pas kot mwan. Ou vini, ou donn li ankor en pti larzan, en pti 8000 roupi, 4000 roupi. Ankor de trwa mwan ankor, ou kapab malad ankor. Li ki pe fer tousala. Ou ale vini, ou zis fer. Ti depans larzan ki li prezan, ti depans larzan ki li. Tousala i annan bann danze koumsa ki frekant bann dimoun koumsa. Allah i dir ek nou, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." I pa'n kree ras djinn avek ras imen, eksepte pour en sel lobzektif, son ladorasyon. E i montre nou dan Koran e dan tradisyon nou profet ki djinn i egziste, in ganny kree. Parey mon ti dir lotrefwa, nou pa al an detay lo kreasyon nou papa Adan. Parey i annan i dir Belzebit, Lisifer, nou, nou pou dir sa Iblis, latet bann Satan. I ti parmi bann lanz. I ti en djinn ki ti la, ti egziste. Letan Allah i dir avek bann lanz, i pe al kree en ras pour kontrol later. Se nou imen. Lanz i demann ek li, "O Allah, eski ou pou kree sa bann ki pou fer dezord e fer versman disan akoz?" Ti'n deza annan djinn la lo sa later. E zot ti pe fer sa bann kalite atrosite. I annan en text ki'n tonbe, i dir, "Bonzour Carole, bonzour bann guest, bonzour." I dir, "I vre ki lafors dibyen i egziste, me lafors dimal i osi ka dan labsans, eski lafors dimal i osi ka dan labsans dibyen?" kote imam i ganny sa bann pouvwar pour li geri? Mon mazinen ou ki pe dir, si ou pe dir Imam Abu Anas, djinn, eski djinn i dan pouvwar Zezi ki pa egziste, Satan ek money has no spiritual power? Lafors dibyen e dimal i egziste. E byensir, labsans dibyen, dimal ki pran plas. Sirtou par egzanp, ler napa lafors dibyen pour tret dimoun, dimoun i a rod lot alternativ dan lafors move. Lo kote Zezi, lape lo li, ti en mesaze Bondye, profet Bondye, e byensir, i ti kapab deal avek sa bann keksoz koumsa bann move lespri fasilman, san okenn problenm. E i ti enn parmi bann dimoun ki son fason deal avek zot ti en mirak. E se pour sa rezon, toultan mon dir dimoun, lo later napa personn ki parey Zezi la. Vey sa bann dimoun ki pe fer ou krwar ki kapab geri dimoun sitan vitman parey Zezi. Akoz napa egal avek li. Veye, annan li senn li. Pa egziste. Non, pa egziste. Atansyon, ou ganny anbete. Kekfwa dimoun pe byen la, me selman apre en semenn, de semenn al gete. Non. Dimoun pa parey Zezi. Zezi i en imen, in ganny kree, sa nou belief. Vreman, avek tou respe pour lezot, me selman, Bondye ti'n blese avek bann kado ki ti annan pouvwar lo zot, deal ek zot fasilman. Apre, si imam i annan pouvwar, ki kote i ganny pouvwar, etsetera, lo bann zafer, definitivman, mon zero, mon napa okenn pouvwar lo sa, e napa dout. E okontrer, bann demon, sa ki zot anvi fer ou krwar, ler ou pe deal ek zot, ki ou annan serten pouvwar, serten lafors. Mon deza donn en legzanp, parey ler pe sorti, kapab dir ou koumsa, mon pou sorti akoz ou for. Kapab dir sa zot, mon pe sorti akoz ou for, pe dir mwan sa. Akoz zot dir sa, sa en trik sa. Akoz ler ou aksepte ou for, ou annan pouvwar, ou annan lafors, etsetera, ou vin ou tousel devan li. Akoz ou met Bondye laba la. Ou sa. Vreman. I anvi ou koumsa, ou met Bondye laba, vin avek ou ek li, pour li ganny ou. Sa rezon ou bezwen met en stop ek li deswit. Non, sorti akoz Bondye, pa sorti akoz mwan. Vreman, Bondye ki annan pouvwar, pa mwan. E sa dimoun i bezwen veye, a bann keksoz koumsa. Alor, mon napa okenn pouvwar, me fer lapriyer, parey nenport ki dimoun, fer resitasyon Koran, e finalman, Kreater ki donn sa dimoun son gerizon. Mersi. Azout lo la, Carol, kantmenm dan lot kote, sa enn ki pe fer malis, i pa pou kapab fer malis eksepte lo non Bondye. Parey Koran i ansenny nou, "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah." Zot pa kapab fer ditor okenn personn eksepte lo lord Bondye. Li menm li, sa sorselri, sa bonnonm dibwa, i pou servi non Bondye pou fer ou malis. Akoz malis i en tes. Maladi i en tes lavi. Separasyon i en tes lavi, etsetera. Tou sa ki nou war negativ ki vin anver nou, i en tes ki Bondye i anvoy anver nou. Sorselri osi parey. So, parey imam ki'n dir, pouvwar pou fer malis e pouvwar pou ganny gerizon, i dan lanmen Bondye. Savedir, par son permisyon. Si Bondye pa permet en dimoun fer ou malis, zanmen pou. Letan ou dir i pou servi non Bondye, savedir i pou priye avan? I pa priye li, akoz i priye avek son Satan li. Ki si pe min, imam, setadir, pou fer en dimoun ditor, i bezwen permisyon Bondye. Permisyon Bondye. Si Bondye pa permet, i pa pou kapab fer dimoun, wi. Vwala. Si pa permet sa bann demon, zanmen zot pou kapab fer dimoun ditor. E Bondye pa les sa keksoz arive. Bokou fwa, zis ki konnen akoz. Ya. Napa en lot teks, i dir, "Bonzour, Miss ek sa de msye. Mon kontan pou vwar zot pe eksplik ki i vre malis pe ale, nou imen nou terib ek sa. Mon pe demann zot sa de msye, mannyer mon travay, si mon koz ek zot lo mobile, mon eksplik zot mon problenm, si i pou oke." Sa en kestyon, please, akoz mon byen bezwen en solisyon pour mon problenm. I vreman grav, me pour mwan, pour le moman, mon pe fer zot lapriyer, mon war en solisyon avek zot prayer, i lo mon mobile, mon kapab ganny zot nimero, please. Nou, ki nou fer, parey mwan, mon anvoy bann resitasyon atraver WhatsApp, ti gin dan Messenger, me plis dan WhatsApp, dimoun i ekoute, e i fer konnen ki i santi. Akoz ler dimoun i ekout lapriyer, menm son lapriyer pour li menm, si i fer lapriyer avek Kreater, i bezwen santi, si witchcraft in ganny tape, serten bann keksoz, i pou bezwen santi douler, bezwen sa. Sa santi dan vant, wi, douler fodre vini. Pour li konnen. Si pa santi nanryen, savedir napa nanryen. Son problenm i en lot zafer, napa nanryen pour fer ek witchcraft, bann zafer. Me si i annan witchcraft, i bezwen konmans santi douler. Si in mars dan keksoz ater, legzanp, i pou bezwen santi konman keksoz dan lipye. Bezwen konmans sa, sa en lendikasyon, be ou'n mars ladan. Ke swa i fer mal, i anmorti, i red, be i sere lipye, bann keksoz koumsa. Sa, 100%. Bezwen santi douler. Alor, sa i donn lendikasyon ki, e zot fer mon konnen lo telefonn koumsa, baze lo zot, ki mannyer zot santi, mon kapab konnen be sa. Ou kapab desifre. Dan lipye. Nou ale koumsa, kontak. Li, i tret son lekor tou li menm laba. Bon. E bokou ka konmela, dimoun, mon pa war zot, dimoun pa war mwan. Bokou fwa. Zot, zot tret zot lekor zot menm. An relasyon, byensir, avek sa video ki ou ti pe share lo zafer kot lakaz, kot ti annan sa triko, ki ti annan bann, kot ou ti annan de mari, ti annan en call osi ki'n vini avek sa, ti pe demande ki mannyer zot kapab konnen dan lakaz i annan sa bann zafer. OK. Ya. I annan diferan fason ou kapab konnen dan lakaz i annan keksoz. E sa bann keksoz i de fason. Ou war ek lizye oubyen ou pa war ek lizye. Parey, an gro, avan nou al lo sa de, se bann siny ki kapab annan witchcraft dan lakaz. Ki pli evidan se problenm dan lakaz san fini. Ant bann dimoun la. Kontan kanmarad, lanmour ti annan, ant zanfan, paran, sa de, msye, madanm. Me se en sel kou. Pa gradyelman. En sel kou. Diferans sa. Pa gradyelman. En sel kou. En sel kou. Lannwit pour lizour, keksoz i sanz net. Laenn, kankan, problenm. Tou lazournen dispit. Tou lazournen, zis problenm. Konman antre dan lakaz, zis problenm. I annan dimoun, kankan pe koz ek zot dan lakaz la. Kankan, problenm konplent la. Zis ou tir zot en pti gin. Marse en pti gin deor. Koze, koze, koze ek zot. Aret sot deor. Kan ou war enn i tyonbo lanmen kanmarad san unconsciously. Tyonbo, ankor pe koze menm zot. Zot in sorti dan lakaz. Lefe, wi, dan lakaz. Sa i arive. Bon, napa de soz. Problenm an deor lakaz. Taler al travay kanmarad, san okenn problenm, konman antre, problenm. Konman. E apre i malad, ler sa enn i fini malad, lot i pran. Ler lot, i ale konman antre zot, oubyen toultan enn menm pe malad menm. Trwa zot dan lakaz malad menm. Konman. Apre, i kapab en sel lasanm. Personn pa kapab dormi ladan. Sa ki dormi, kosmar, ganny atake, lot bann keksoz konman. Sa osi, bann siny. Apre, bokou zensek. Zensek, pa konnen kot sorti, pa konnen kot zot ale. Fourmi, kantite menm, san okenn rezon pour fourmi antre, setadir napa disik, dile, nanryen ater. Zis zot la. Me kantite menm. La, san okenn rezon. Apre menm kankrela, sitiyasyon, kantite menm vini, san okenn rezon pour zot vini, landrwa i prop. Ou war sa. Apre, byensir, bann dimoun pa kapab dormi byen dan lakaz. E sirtou dan bann 2 er, 3 er bomaten, zot kontan sote, oubyen menm ziska lannwit antye zot pa kapab dormi byen. Sa, apre zot pa tro kapab asiz ek kanmarad. Pa kapab, sakenn son pour li. E zot pa kapab manz ek kanmarad. Sakenn pour li, zis lasanm. Fer en pti keksoz, lasanm. Fer en pti keksoz, lasanm. Sakenn pour li konmsa. Sa bann sentonm. Apre, i annan bann problenm bokou, bann en pe for for. Bann problenm elektrik, kantite, konman aranze, glob nek i brile, konman bokou sa. Sa osi? Wi, ou ganny sa. Sa an gro. E sa bann dimoun, byensir, nou bezwen rode. Ki mannyer pour rode? Bann ki'n ganny atake, sa keksoz i pour li, in ganny targete. Parey mwan ki mon fer, en legzanp. Mon kapab fer lapriyer lo delo. Lo delo. Oubyen resitasyon, wi. Koran, oubyen lo rose water, nenport. Me fer krwar lo delo. Oubyen rose water. Fer zot koup sa rose water, met dan delo. Fer zot spray dan lakaz. Ler zot spray dan lakaz, fodre trwa bann dimoun zot la, dan sa lakaz. Ler pe spray, si okenn dimoun, zot santi zot pa byen, ler zot tyonbo en keksoz, sa dimoun pa byen, ki malad la. Pran sa keksoz, met obor son fron, legzanp. Ler ou met obor son fron, i pou ganny en douler ki pa kapab tenir. Oubyen met son lestoman la, i pa kapab respire. Sa ou konnen sa keksoz i pa bon. Menm i kapab en triko, i kapab en underwear, i kapab en mouswar. Sa ki'n fer sa, ki'n larg lo la, i kapab sa djinn sa, ki fer witchcraft, Krase, ou pa pou war ek lizye. Me i lo la. Apre ou met deor, apre ou detri. Koumsa, si i annan valer, ou kapab spray, spray, spray sa pour de trwa zour, ziska ler sa dimoun nepli malad. Koumsa. Apre ou detri li net. Ou kapab detri, sirtou si napa valer. Me si i lo laport, pa kapab detri laport, me spray de trwa zour, ziska ler sa keksoz i kase. Koumsa. Sa pa en bonn fason. Apre bann landrwa kot zot santi zot sak, latet fer mal, lestoman sere, kot zot santi zot pa byen, mete lo sa sofa. I pa kapab, nepli kapab asize lo sofa. Ou bezwen fouye. Konman i vini, ki malad lo sofa, bezwen fouye, antre dan kousen. Fouye sa sofa antye. Pardon? Fouye anba la partou, wi. Bezwen sofa, bezwen spray. Akoz swa i kapab en lobze, ou kapab war, tire. Oubyen ou pa war ek lizye, me in ganny krase la, in ganny fer. Ou bezwen spray ziska ler i sorti, i fini. Sa bann fason ki en dimoun i kapab detekte. E sa bann, ler dimoun pe trete, i best fason pour li, best fason tretman ou kapab dir, se rod sa keksoz, detri, ou problenm i fini vitman. De pa start de tretman, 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 sa pli bon fason. E toultan sa dimoun, fek arive la semenn pase, onesman. Dimoun dan pe spray soulye avek en lenz. Sa dimoun i tonbe, madanm i tonbe. Bon, ler pe spray. Savedir sa i lo la. Bon, e ou kapab kasyet. Ou kasyet, met kat senk lobze. Ou kasyet, i pa war li, ki ou pe fer, ki ou pe spray. Ou spray enn, ou spray enn, i pa santi nanryen. Ler ou pou spray sa keksoz, i pou santi laba. Ou kapab teste tou. Bon, i pa konnen li. Me sak fwa ou spray akoz zis sa enn kou spray, sa ki fer li tonbe. Malad, pa kapab tenir. Bon, i montre i annan koneksyon ant sa keksoz avek sa viktim. Bon, ler i detri, i refer. Akoz sa bann, i annan bann djinn, sa ki lo ou, i kapab fer ou malis osi ankor li. Parey nou dir bann nen, bann so, bann renouvla so. Apre i annan bann ki sorti anvoye, zot pa vin antre dan ou, zot an deor. E zot dan ou lakaz, sa zot kapab fer sa bann witchcraft ankor. Renouvle, fer bokou bann witchcraft dan ou lakaz partou, met enn la, met enn, met enn, keksoz. Me ou bezwen rod tou sa la. E avek sa dimoun ki malad, i fasil. Akoz li ki pou santi. Li ki pou santi tou. Wi, li pou santi. Fasil, wi. I bezwen pasyante. Tou sa la, nou pe koz pasyans akoz i annan de fason rode. En dimoun i zis pran spray, spray koumsa, roughly. Ou kapab gannyen, ou kapab pa gannyen. Apre, i annan en fason ki difisil, i pran plis letan, me li lasirans. Se ou pran ou de lanmen, enn ou pe spray, lot kote, ou pe tyonbo sak lobze dan ou lakaz. Spray en kou. Ou pe spray. Tyonbo lot, spray. I pran ta letan. Because ou kapab pran lasanm par lasanm, be selman, li garanti menm. Ou pa lwa. E sa triko, ti dan lakaz, ti dan, sa ki ou'n nonmen la, ti dan lakaz, dan salon. E sa penny osi ti annan witchcraft. E bann dimoun ti difisil pour zot asiz dan sofa, ti war li dan sofa. Sa bann ti lapay, sa bann ti zafer la. Tou sa la ki'n aranze, wi. Dan sofa, ti fatig zot. Dan tire en lot zafer, fini. Ya, i egziste. Avan nou pou kontinyen lo la, ek letan ki reste nou, annou zis tir laliny lo nail trapping, en? Sa dibwa klou ki pe ganny pase, tanzantan nou war dimoun in pas video, zot in detere dan disab, e malerezman, en dimoun in deza ganny blese avek sa dibwa klou. Ki zot lopinyon lo la? I annan bann kalite akt sorsedri ki servi bokou disan. I annan bann letan osi kot bann sorsye i fer plis sa bann rityel. I annan bann djinn ki atase avek disan. Lo konsernan sa nail trapping, i annan de keksoz. Either, parey nou konnen, ozordi zour avek politik, i annan dimoun pe sey fer per. Sa nou pe sey dir enn. I pa en keksoz ki realite, zis nou pe sey fer per, met dibwa klou lo lans pour fer dimoun per. Senm laterer. Dezyenmman, si i annan latasman sorsedri, se sa bann dimoun pe rod pouvwar avek disan. I annan dimoun letan i war disan, i pa kapab tenir. Mon krwar nou konn byen, i annan dimoun kan i war disan, i faint, i tonbe. So pour fer sa, li, i pe rod son pouvwar par avek disan. I annan son letan, parey pour nou konman mizilman, dan letan pelerinaz, i sa letan kot bokou akt sorsedri i ganny fer. Kot bokou dimoun pe rod pouvwar, oubyen pe renouvle son pouvwar. Akoz dan letan pelerinaz, i annan sa zour kot nou touy bokou zannimo. Sa i montre senbol lo profet Abraham avek son garson Ismael. Ta disan la. I annan ta disan. I sa letan kot bann sorsye, li osi pou antre pour ou pa kapab distenge ant sa ki mal avek sa ki vre. Sa nou pe koz zeneral. Zeneral. Isi, si sa dimoun, bonnonm dibwa, oubyen sa sorsedri, in met sa lo lans, se i pe rod serten pouvwar avek djinn. Apre, dan letan osi, dan letan plenn linn oubyen nouvel linn, nou war bokou ka i monte. Sa osi, sa i bann akt siperstisye ki ganny fer avek lalinn, avek zetwal. Mon konnen si Imam i annan pour li azout lo la. Savedir la, sa dibwa klou, i pa'n met pour en dimoun spesifik sa. Malgre nou war de trwa senbol lo la, i kapab, i se laterer. Koumsa menm. Dimoun pe fer dimoun per, wi. E si dimoun i konpran, i get timing, kapab konpran serten keksoz akoz. Baze lo timing. Apre, i kapab, petet, wi, i annan keksoz pour fer ek witchcraft. Petet, mon dir. Akoz, pour dir i witchcraft, fodre war dimoun pe fer. Menm kan i annan senbol witchcraft. Menm kan serten dimoun war dan en liv, i get keksoz apre, i pe fer, i pe imite, i pe fer parey. Koumsa. Me si i annan keksoz pour fer avek witchcraft disan, witchcraft disan i toultan annan keksoz pour fer avek bann gro, gro keksoz ou kapab dir. Swa touy dimoun, fer dimoun malad, oubyen pouvwar, bann keksoz koumsa. E petet i witchcraft, petet, mon dir. Akoz pour pouvwar, met sa tit witchcraft, ou bezwen laprev. Me bon, zis parey, mete nou pou tyonbo en bout, en dimoun ki fer witchcraft, ki menm pou tyonbo en sorsye. Ou bezwen annan laprev. Sa bann piramid osi ki nou pe war tanzantan, li osi, apepre son motif i parey. Sa mon les Imam eksplik en pe pli. Imam menm. Bon, piramid li menm li, wi, i ganny fer, i annan keksoz pour fer ek sorsedri bokou fwa. Akoz, premyerman, piramid i asosye avek en letan kot mon kapab dir sorsye ti pe rule later, ou kapab dir. Sak larelizyon oubyen belief, zot in annan zot letan kot zot in rule en kou. Christianity in annan son letan, legzanp, Islam in annan son letan, e sorsye osi ti annan son letan. Letan bann faraon. Letan piramid, ou kapab dir. Kot sorsye ti lib, witchcraft ti ganny ankouraze pour fer. Menm bann faraon ti menm fors bann zenes pour aprann witchcraft, pour vin travay ek zot, pour zot rule. E menm ti annan bann zenes ki mannyer lanvironnman ti ete, zot ti ankouraze, kontan osi pour al aprann sa willingly, pour zot kapab koste avek bann lerwa, bann faraon. Savedir alepok witchcraft ti popiler kantite menm. E piramid, mannyer in ganny fer, e son kontak avek selestyel, ou kapab dir, si bann dimoun konpran en pe astronomi, i pou war ki, an gro, en dimoun kapab dir en mirak. Akoz i pou krwar en mirak, akoz i an deor kontrol imen, ou kapab dir. Me i pa en mirak, me i annan lezot lafors ki'n ganny servi pour fer piramid. Vreman, e nou pou dir djinn. Vreman. Profet Salomon ti fer li osi. Me selman, i pa ti bezwen envok demon, vir ledo Bondye, pour li donn kontrol djinn pour fer zot son travay. Parey Koran i dir. Me, lo kote piramid, wi, i annan bann lafors ki pa imen, ki kapab penetre lesyel, al an deor later, obzerve deor, konnen bonpe lenformasyon deor sa later, pour ede pour fer piramid. E sa bann djinn, definitivman. Popiler. Menm lo piramid li menm li, i annan bann spell osi tou. E zot entelizan, bann dimoun, zot fer spell dan bann keksoz solid, parey dan bronz, zot carve. Akoz en spell, mete i fer lo papye, ler sa papye i ganny detri. I osi detri. Yeah, me dan bronz. Zot kapab fer carving koumsa. Wi, zot carve. Dan bronz i reste. Vreman. Apre, piramid osi, i en senbol ki endik konesans dimoun. Setadir, lo sa pti latet anler, i sa pti poursantaz, sa enn pli o a. Sa pwent la? Wi. I sa pti poursantaz anler ki konn plis ki pe pase dan lemonn. Pti poursantaz dimoun ki konn plis ki pe pase dan lemonn. Apre, pli desann anba li, i ogmante. Bann ki konn pli pti gin. Ziska anba net, sa bann preski, wi. Pa konn preski nanryen. Sa pa konn nanryen, oubyen apenn si zot konnen ki pe pase, ki pe arive dan lemonn. Sa i. Se sa ki koumsa. Ya, i koumsa. Sa en pti pe an gro. OK, vwala, en pti pe, konmsi pour tir en pe bann dout, akoz letan i ti pe konmans sirkile, nou ti vwar zanmen dimoun ti pe donn en ta kestyon. Bon, mon ti anvi konn zot lopinyon par deryer sa. Me si nou pou tourn dan nou konversasyon dan premye episode, mon rapel, nou ti pe koz letan keksoz i ganny manifeste, premyerman, sa bann djinn ki ganny anvoye, i pe dir, son premye, i swiv sa dimoun li. I swiv avan i antre andan ou. OK, wi. I swiv pour gete ki mannyer pour li kapab fer son travay. Konmsi parey i pe teste sa lekor li. Apre la i pou antre. Parey mon'n eksplike, bann akt sorsedri, bann nen ki'n ganny anmare, e la i pou antre pour li fer son travay andan. Once ki i swiv ou, savedir in fini, in fini, to ou ta i pou antre avek ou la li. In ganny anvoye pour fer en misyon li. Parey ou bomaten ou desann, ou misyon se Bonzour Sesel. Fer si sa progranm i ganny realize. E li osi parey, in ganny anvoye pour li fer, eskize, pour li fer sa misyon. I bezwen akonpli son misyon. Prezan sa lekor, sa vessel, i tou depan lo ou konman sa imen. Pli ou dan lobeisans, pli ou rod ou proteksyon. I pa fasil pour li koste ou. Ou konnen, dan laspe islamik, i annan bann pti keksoz vreman senp ki nou, nou ganny montre pour pa donn li sans. Konman nou ouver nou lizye, Carol, ziska ler nou al dormi. Bondye bezwen dan nou lavi. Konman? Se lapriyer. Konman mon leve bomaten, konman en mizilman, mon ganny montre ki pour mon dir. Pour mon al fer lapriyer, i annan keksoz ki mon bezwen fer. Apre lapriyer, i annan bann lapriyer ankor ki mon bezwen fer, ki vin mon fortress, ki met mwan anba sa proteksyon. Mon zanfan dan mon lakaz, mon bezwen edik zot, mon lakour li menm li. Ki mon bezwen pa anmenn dan sa lakour ki pou donn sans Satan antre. Nou pe koz djinn avek sorsedri, be i annan lezot eleman ankor ki travay nou. Li travay nou avek dout, li travay nou avek dezir. So, retourn lo topik, li pe vin fer son travay li. Li pou bezwen akonpli. Ou ki ou'n fer konman sa imen ou. I annan dimoun ki al rod proteksyon. I al marke. Akoz son lafwa i feb. Me pli ou lafwa i for, parey nou dir, Bondye ki annan pouvwar. Pa ni nou imen, pa ni demon, pa ni djinn. Me kote nou pou ganny sa pouvwar nou? Nou proteksyon. Ek se li ki annan plis lafors. Pour pa donn sans sa akt malisye antre. Vwala. Annou pran en teks, pardon? Azout en pti pe byen. OK. Ya, wi, parey nou ti pe dir, Imam osi dir, wi, ler dimoun sorsye i anvoy djinn lo ou, wi, zot mars deryer ou, pour get ou febles, ou pwen for, apre pour zot veye, pour zot antre. E i annan parler ki annan bokou leksperyans, ki'n antre dan ta dimoun avan. E parler zot koze, mon'n antre dan 12 dimoun avan, mon'n antre dan enn, konman legzanp. I parler zot en pe pli fasil pour zot antre dan dimoun. Si sa dimoun i vilnerab. Apre i annan bann ki ganny difikilte pour antre dan dimoun. Sa bann ki ganny plis difikilte pour antre dan dimoun, zot menm bann ki sa dimoun i tant pour kapab santi li antre dan li. Kapab santi. Se pour sa ki, be annan ki sitan eksperyanse. Sitan bokou letan fer, kapab antre, sa ki sa dimoun i santi. Ya, akoz zot leksperyans, espesyalman lo bann dimoun ki vilnerab. E wi, i annan dimoun ki zot pa kapab antre ladan, sirtou bann dimoun ki pros avek Kreater, mazin Bondye bokou. Sa i difisil, byensir, zot alez avek bann, nenport ki kestyon pour fer ek Bondye. Definitivman zot alez. Ya, en pti pe. Selman laplipar ditan, letan i antre ek sa dimoun, sa dimoun pa zanmen konnen. Ziska ler i konmans ganny bann sentonm. Sentonm, wi. I annan en call ki'n vini, Imam, i pe demann tatou, bann tatou ki bann dimoun i mete. Si i annan okenn lenterferans, okenn relasyon avek sa topik ki nou pe aborde la. Bon, mon pran la bout laspe islamik. Nou mizilman, nou ganny enterdi pour nou met tatou lo nou. E rezondet deryer sa, mon les Imam Abu Anas eksplike. Se sa ki ou war nou mizilman, lafwa islamik, ledikasyon islamik, i defann nou. Whatever ki Bondye defann nou, i annan keksoz dibyen ladan, non? E vwala. Mon les Imam pran sa bout prezan lo kote. Ya, wi. I annan, ler ou gete tatou, i annan de kalite, mon kapab dir, an gro. I annan tatou ki inosan, se en design, se bann dimoun i ale, se en pti design, konmsi en pti fler, keksoz normal. Wi. Menm kapab fer, dalon i fer pour li, i fer li menm lo lekor, oubyen profesyonnel. Apre i annan tatou, wi, sa en lot zafer. Akoz parmi witchcraft oubyen spell, se lekritir. E tatou i en lekritir. En dimoun i kapab fer spell dan lekritir lo lekor. Tou sa la i annan? Wi. spell, lekritir, mon fek pe gete taler, yer swar. So la, bann dimoun, bann tatou deryer ledo. Bann likou la partou. Wi. Ki spell kler. E swa i annan ki fer ki konnen ki pe fer, i annan ki pa konnen ki pe ganny fer. Wi, i annan spell. E sa spell i kase ler sa lekritir i sorti. Me tatou li, lekritir permanan. Permanan. E pa rekomandab pour en dimoun met en mark permanan lo li. Akoz style i sanze. Vreman. E petet ler style tatou i tonbe, i tonbe. Ou met en mark permanan lo ou. Vreman. Me selman i annan son bout witchcraft tou ladan, i annan son bout. I annan son bout. I annan ki napa nanryen pour fer ek witchcraft. Pour ou ki'n call, i annan son pti bout witchcraft ladan, kot tatou i konsernan, me selman i annan ki inosan, parey Imam in eksplike. E si nou pran en lot text, i dir, bonzour Carol, demann Imam pour anglob maladi spirityel, an gro, parey zalouzi, move lizye, sorselri e bann djinn freelance. Djinn freelance. Ou kapab eksplike? Bon, wi. Bann maladi spirityel, i annan diferan kalite. Ler nou dir maladi spirityel, nou pe mean ki ler djinn i antre dan en dimoun. E djinn i antre dan en dimoun pour plizyer rezon. Premye, witchcraft ki nou abitye tande. Apre, sa i ganny anvoye par sorsye. Apre, dezyenm, parey zalouzi. Ler dimoun i zalou ou, sa djinn i war ki dimoun pe zalou ou, sa djinn i antre akoz sa zalouzi, pour li vin konplet sa zalouzi. I antre dan ou pour vin fer, pour konplet sa travay zalouzi. Alor, i antre dan ou pour fer ou ditor akoz sa boug i zalou ou. Li menm li ki pou antre la? Wi, sa djinn i antre. Akoz sa aksyon zalouzi, se en aksyon vreman for. Sitan atrakte pour bann move djinn, sitan bon pour zot, ki zot bezwen vin konplet sa travay lo ou, pour fer ou ditor. Akoz sa dimoun i zalou ou. Sa dezyenm. Apre, menm ler i antre prezan dan ou, i kapab fer bann menm lefe avek witchcraft ki dimoun i fer. I kapab, akoz zalouzi, sa djinn i antre dan ou pour fer ou pa kapab travay, en legzanp. Pour fer ou malad. Pour fer ou degout sa dimoun ki ou avek, pour fer, i fer menm lefe. Menm parey witchcraft. Akoz bokou dimoun malad, en keksoz, zot dir ou malis, malis, malis. Non, pa toultan. Apre, move lizye. Move lizye, se ler dimoun i impress avek ou. Ler zot impress avek ou, me zot pa mazin Bondye oubyen ou pa en dimoun ki mazin Bondye. Sa move djinn, i war dimoun pe impress avek ou. Ou imen. Dimoun pe impress, kontan, ou sikse, i antre dan ou pour detri sa keksoz. Akoz i pa kontan dimoun pe impress avek ou. Dimoun pe impress avek ou sikse. Dimoun pe impress avek ou lasante, avek ou bann bonbon keksoz dan ou. I antre dan ou pour detri sa keksoz. Sa osi. Apre, la petet la nou pe al lo freelance, petet la. Parey, en djinn i antre li menm, akoz i obsede avek ou. I obsede. Mon pa dir kontan ou, me i obsede avek ou. Obsede, wi. E sa osi i annan sentonm en kantite. Swadizan i kontan li. Petet ler dimoun dir, akoz ou'n antre dan dimoun, i dir i kontan dimoun. I obsede, obsesyon. Obsesyon, zis enn ki profite. Lot pa benefisye nanryen. Pa parey lanmour. E sa nou kapab dir nou al lo freelance la. Oubyen revanz. I antre dan en dimoun pour revanz en dimoun. Petet en dimoun i fer li ditor, oubyen i fer son fanmir ditor, san ki sa dimoun i konnen. En dimoun i war en sat dan bin, i tape, aswar, sirtou, pe manze. Petet i kapab en djinn ki pran laform en sat, i tap sa djinn, apre i malad. Malad, konman i al dormi, pa kapab dormi depi sa zour. Zis akoz in tap sa sat? E, be pa sat. Akoz ou kapab pran laform zannimo, menm laform dimoun tou. I arive sa. E i fer li ditor. Oubyen anvoy delo so deor. Akoz djinn zot pe viv la, zot pa en keksoz ekstraordiner, zot kreatir zot. Anvoy delo deor, pa nonm Bondye tou. Akoz ler ou nonm Bondye, zot taye. Me i tonm lo li, i bril li. E si i mor, son fanmir i kapab revanz lo ou. Oubyen li menm li revanz lo ou. E toultan zot revanz, toultan i an ekstrenm. Zot pa zanmen fer zistis. Toultan zot al an ekstrenm. Nou kapab touy ou pour en senp keksoz. Si zot kapab. Si Bondye permet. Byensir. Koumsa. Sa en pe lo freelance, sa en pti, petet ki dimoun pe demande. Sa pa'n ganny anvoye. Koz lo sa bout freelance. Sa i zis bann bout ki nou'n tire, nou pe zis kontinyen sa konversasyon, me selman la li menm, parey ou ti'n dir, nou'n koze pli boner, i annan en ta topik ki nou pou bezwen aborde detanzantan. Nou pou bezwen envit zot pour nou kapab abord en pe, me selman dan tou sa la, Imam, i annan zis de zot ki pe fer sa travay. Wi, lo kote laspe terapi, pour le moman la, ki nou konnen, i annan Imam Abu Anas avek Imam Moaz Valentin lo Praslin, ki zot, zot en pe pli ekspertiz dan sa laliny, menm apre 15 an pe fer sa louvraz. Imam Moaz apepre 10 an. So, bann lezot imam osi pou kapab donn konsey. Parey mon'n dir ou pli boner, Carol, i pran bokou letan. I pran bokou letan ki nou tou nou annan nou lobligasyon. Lobligasyon fanmir, lobligasyon travay li menm li. Sak bann imam i annan zot lanvironnman travay ki zot pe travay. Alor, semen ki pe anmennen se ed lafanmir li menm li pour li kapab fer son terapi lo li. Letan ka i vin grav, la kot bann imam i bezwen antre. E parey nou'n dir, dan letan pandemik i difisil. Akoz ou kapab, ou annan COVID, ou donn li, oubyen li annan COVID, i donn ou. La, se sa ki ou bezwen annan sa distans. So, i pou vin ek letan. Nou pe dir ek Seselwa, nou ti a voudre ed Sesel antye nou. Me i pa dan nou kapasite. An menm tan, lo nou kote, nou a build up capacities, bann endividi ki kapab aprann sa art, sa terapi ki zot kapab pran e fer li ale. Imam Abu Anas in fer en bon travay lo Facebook, lo son paz, kot i met bann pti videos pour donn plis gidans. Petet la nou kapab expand en pe plis, annan lo YouTube, annan lo Instagram, e fer bann laklas pour donn dimoun plis ledikasyon, letan nou tourn dan normal, e fer bann online classes osi tou, pour lepep Seselwa konpran dan nou persepsyon islamik, kwa ki nou pe met devan pour ed bann ki'n ganny aflikte. Si mon demann ou, Imam, apard pouvwar, laplipar ki pe rod pouvwar, ki benefis ki zot gannyen letan zot fer malis dimoun, zot fer tou sa bann keksoz konmsi bann akt malisye? Demann ek li si i annan trankilite. Si i annan trankilite. Wi. Si son lavi i trankil. Oubyen si son konsyans i sarze. Bann dimoun ki fer sa, zot pa happy. Zot leker ranpli ek laenn, lager, vorasite, kontan pouvwar, kontan larzan, lamertim. Prezan larestan dimoun i vin viktim akoz pour son egois ki li annan anndan li. Mon kontan demann kestyon, eski ou pa realize ki ou pe fer avek manman dimoun, papa dimoun? Fanmir dimoun, manman dimoun, konmsi dir ou koumsa. Anmenn dimoun ki ou pli kontan, mon pou bezwen dimoun ki ou pli kontan, premye keksoz pour mazinen, ou manman, konmsi like, ou menm ou ki anvi fer sa bann akt malisye. Ou pa realize pour dir, come on, sa ou manman konmsi. Yes. Ou konpran? Pour ganny pouvwar, ou bezwen touy ou manman kanmenm. Ou madanm. En keksoz ki i sagrinan osi tou. Sak dimoun ki ganny fer malis, sa viktim, i pa zanmen soufer li tousel. I pa zanmen soufer. Toultan bann lezot dimoun i soufer avek li, bann dimoun ki avek li. Son bann fanmir, zanfan, en dimoun. Son kanmarad i fer li malis, zis akoz in zalou li dan travay, in al met li lo lili. Petet permanan. I tir manze dan labous son trwa, kat zanfan. Dan lakour, en? Yes. E parey bann drug dealers, menm zafer menm, zot egal koumsa lo kote ditor. Parey menm, 100%. Sa enn menm dimoun ki fer ditor a. Son lefe al fer lo trwa, kat, senk zanfan, son manman i mars ek larm dan lizye, son papa, frer, ser, en move keksoz sa. Vreman move lo sosyete, terib. Vilen, terib. Se pour sa rezon, i enportan pour kominote antye, depi latet ziska anba, nou konmans get en pe serye lo sa kote. Akoz Seselwa pe tro soufer. Nou war dan nou lizye toulezour. Mon war kantite, i degoutan. Soufrans kantite. Degoutan. Lekel nou, enn ant nou Sesel la, ki pa konnen dimoun ki'n ganny fer malis. Swa nou'n pas ladan, oubyen nou zanmi in pas ladan, oubyen nou koleg travay in pas ladan, en fanmir in pas ladan. Mon krwar nou preski nou tou, nou konnen sa. I en keksoz ki nou pa kapab deny, i egziste. Ki nou bezwen fer serten keksoz pour met anba kontrol. Egzakteman. E si nou pou termin avek en call ki en dimoun in call, pe demann sa bann lakantite kanser ki i vin ineksplikab, eski sa i annan pour fer avek malis? OK. Voilà. Bon, Carol, kanser, i annan kanser natirel, definitivman, napa dout. En legzanp natirel, en dimoun i fim tro bokou, i ganny kanser poumon. Sa i natirel, avek bann lezot kalite ka kanser. Apre, parey nou dir, i annan kanser mete, wi, i egziste. Dan nou, nou profet in fer nou konnen i annan diferan, trwa kalite djinn. E parmi i annan bann ki serpan. E sa i vre. Akoz en bon pe Seselwa mon konnen, nou war lezot fanmir ganny posede, zot fer parey serpan. Behavior, tou keksoz serpan, tou. Sa bann dimoun byensir, en kalite djinn serpan ki antre dan zot. E sa kalite djinn, bokou zot dan bann ka kanser, zot responsab pour sa. Zot mord sa dimoun, zot anpwazonn li, zot anpwazonn li, zot anpwazonn li. Ziska ler nou, ler nou dokter i gete lopital, i dir sa dimoun i ganny kanser akoz i parey, 100% kanser. Me parey ou pe tret li, sa dimoun la in arive de fwa la, dernyen ler, i vomi. I vomi witchcraft. Vomi witchcraft ki savedir, sa vomi swa i zonn, oubyen i gri, oubyen i melanze avek disan. I vomi. Sa ou konnen be sa in ganny fer malis dan manze, dan bwar. Me, malerezman, konnen en ka kanser, dimoun i krwar i en kanser normal. Me bokou fwa ou bat avek bann kanser ki lopital in fini rann lekor. Rann lekor. Ou kapab dir. Wi, ou dir kanser in ariv dan dernyen staz la. La in fini ganny anpwazonnen, me malgre sa witchcraft i sorti, me in fini ganny anpwazonnen. Ou ariv tro tar, mazorite letan i koumsa. I tro tar. Me mon byen rar pour ganny dimoun ki lo komansman menm. Kan tret li, son lekor pa'n ganny anpwazonnen net. Wi. Me i egziste. I egziste. Akoz mazorite dimoun ki fer, letan i konmans ganny bann sentonm, i al kot lopital. E bann eksper medikal pour tret li baze lo zot lanpler pour zot. Lansennyman pour zot. Me si zot ti rod en lot lopinyon dan laspe spirityel, petet zot ti kapab ganny led. E la enportan kan zot pe ekoute pour dir, letan ou konmans ganny sa bann sentonm, etsetera, si ou kapab, avek ou permisyon, ou vin devan, ki ou kapab ganny sa bann tretman pour gete si vre, i vre kanser oubyen non, i annan malis ki vin avek. Menm en lot malad ankor, mon pe fer en pe resers lo la dernyen, se ki i annan ki normal. Me i annan ki pa normal. Zanfan ki ne avek otizm. Otizm. Wi. I bon, pe la konmela. Wi. Yes. Kot ler manman pe al ganny zot dan vant, manman i deza annan problenm spirityel. Ganny fer malis, so koumsa. E apre sa, i annan move lespri, akoz sa manman i ganny afekte, i annan ki antre avek sa piti. E i ne avek tou, i fer lefe lo son lavi tou. Vreman, sa osi i egziste. Pa dir tou ka, non. Me i annan sa bann ka osi. I egziste. Wi, i egziste. Petet nou table li pour enn nou prosen lot antretyen ki nou kapab al en pti pe pli o profon lo la avek de trwa bann topik ankor ki zot ava donn mwan pli tar. E pour ou ki'n text nou, ki mon pa'n lir ou text, otomatikman letan imam pou ale, mon pou zis donn zot ou nimero telefonn e zot ava ganny kontak avek ou pour sa de trwa ki mon pa'n lir, zot konnen lekel zot, zot ava ganny kontak avek zot, akoz i en pti pe personnel petet, mon a zis donn zot nimero telefonn e zot ava ganny kontak avek ou. Imam Abou Anas, Imam Abdou, mon ti a voudre kapab koze en kantite, me letan pa dan nou faver ditou. Sa i zis dezyenm episod dan en konversasyon ki nou'n konmanse. Nou pou zwenn zot ankor pour en trwazyenm episod, byensir, akoz i annan en ta koze pour nou koze lo sa bann zafer siperstisyon, akt malisye ki pe pase isi dan nou pei. Me la, mon pou dir zot mersi bokou. Mon konnen mon tir enn zot letan dan zot travay, pa bokou zot, me selman nou ava gete en lot ler, nou ava met en lot randevou. Mersi bokou, Carole. Mersi, e bonn zournen ozordi. Pareyman. Parey, bonn zournen osi dan lakour. Mersi, ti en plezir. Se sa ti nou topik konversasyon.